Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita kat manipod. Iti pagayam tayo ngagnagan iti lolit adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Marigatan kamin iti panagbiag mi. Gaputa sadot nilakay ko nga agtrabaho. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Lolit. Dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Anya, agsardeg ka nga agadal? Kasano lang ang tibiyag mo no di ka matagadal? Diyak kaya ti rumor dito'y balay, mami. Amangan no papanawin nyo ni Marvin. Ipatay ko lakit din no papanawin nyo. Anya? Anya nga ron ti kayat mo mapasama kitibiyag mo? Ti makiin-in narakop-latan kan kwa na iti inaldaw? Ni mami man. Kayat da ka apagadalan ngam di mo ba't kayat? Awan ti pabasulam iti udi na, no di si kamot laeng. Pampanunutan mi ti pagsayaatam ngam di mo ba't kayat? Diyak mayulo ti agadal, mami. Nang runa no awan iti danak ni Marvin. Taan niya lang arudan ti kayat yo. Papakpakan kayo laengan di ti balay. Insapulak ni Marvin iti pakitaggadan na. May sa helper iti hardware. Ngam dwa lang aldaw na nagikatan. Naimbag kumamot no nagagat iti balay. Ultimo agdalos iti ruot ita paraangan kat di na pa'y maaramid. Mami. Nagposkol ti rupayo. Dagiti kakabsat mo, nagagat na nga agadal, kan nagagat na nga agtrabaho diti balay. Idento tada kayo. Di kay pa'y agsagad no jak ibaga. Nagpadaan nyo ka ni Marvin na asadot. Lolit! Ilukat mo teri daw. Lolit! Apay ka di, mami. Anyaya ter aramidan nyo. Imalaldawan ang nakapupok kayo dito silid. Apay adi kay rumwarta tumulong kayo ti trabaho dito'y balay. Wanan, di kay ungat nga ungat. Day talamangan ti amo yung aramidan. Ala, ingkay tumulong ije kusina. Ayan di asawam. Apay sana tumulong diti kusina. Iso ti mang bantay kini Junjun. Kasi akong ti tumulong diti kusina, mami. Apay asaan nga iso ti umay tumulong. Diyak pa'y makita nga agtrabaho diti balay. Sipod nagnaad kayo dito'y. Mabain lang amin, mami. Mabain? Wano talaga asadot. Mami. Anya later aramidan na. Di na kadto pa'y matulungan nga aglabay ti kawasyo. Bambantayan na nga rod ni Junjun, mami. Kat si kalaaminan ti patodonan na. Di nanto pa'y mabantayan ang naimbag ti alikutag nga anak yo. Nat nagpay ti agdaan. Kat nagasgasan ti muging na. Di na nga rod na siputan ang nagturong ni Junjun iti agdan, mami. Wan ata day talag cellphone ter aramidan na. Ay, talaga lang amin nga alikutag ni Junjun. Hoy, Lolit, di mo man isakit di asawam apapakpakan laang. Ni mami man. Punumat! Sige, pumanaw kami laangin dito'y. Ingkam agnaed iti kalkalapaw asigod ang nagnaadan mi kini Marvin. Imbag ijay, taawan mang mangagmi asao. Makamu ka, ngam awanan bibiyang kukan ka. Nakarit ka pumanaw? Di sige, kita man tilaing mo asukir nga inanak. Ada kayo manon diti kalkalapaw asigod ang nagnaudan nyo, Lulit? Kunak man no pagadalan da ka dagiti dadakkel mo, iso ang nagnaud kayon iji balayo? Wan, nyam, saan mi akaalaan ti ugali da ijay? Kanayon da kami nga ungtan. Apay ngay? Kagura da kami ngamin. Saan da kami akay kayat? Ay na, Lulit. Imposible mat kat kapamilyam ida. Hay, makauma ti panagsersermon da itinaldaw. Ni ka di mami? Wan nga rod. Sa bagay, maawatak matkit di no apay akanayon da kayo asermonan. Ngamin, di yu amutiag trabaho. Kita ang matay ti kalapaw yu Kalapaw lang arudan, anagbasit adalusan, ngam nakawarwara pa'y laeng. Ha? Kita ang mantadataryo, agka kaiwara ti bado ti anak mo. Kastamot ti ayam na, agraman ti bote apagdidyan na, nakawara dita.
Dita kaldero yo, nakangisngisit, nakauguging. Kat mabalin mo kumamot nga is-isan day tapno sumilang. O, dita plato yo, saan pa yan naugasan? Anya laangan tiraramidan yo. Masadutak ngamin nga agidaliman. O, ti asawam ngay. Awan mo diti kalapaw yo. Napan ijay balayda, mapan agkid daw iti bagas. Awan ka di trabaho na? Awan nga rod. Aging ga ita? Awan pa'y natalgad at trabaho na? Simrek idi a makikarpintero, ngam nasakit ka no ti bagina, tunggal malpas ti trabaho da. Iso asaanan anapan pa'y. Katita, agsapsapol pa'y laang iti panggadan na. Ay, naimbag pa'y kanyak, tanagagat tinakiasawaak. Agkatawanan da ka ni Marvin. Ngam na nakam nga adayo ti asawa. Nagagatmat ni Marvin na. Day talaang tatalaga nga awan panggadan na. Ay, jaklapat dyan ang makapagbayag ni Marvin iti trabaho. Imbag pa'y nilakay ko Taoray mapanla makipurpur diya iti garden. Ngam saan kami mat nga agbisin. Makagatang kami lata iti gatas ti anak mi. Ala, kasano day to yan? Awan man gatasan ni Junjun. Sapay na ibusan ti kwartata, Marvin. Inak mangibaga kadananan ko. Kaano pa'y nga inikkan na kaninanang mo iti kwarta? Ultimo bagas, kat saan pa'y nga agpabulod? No agpabulod man, umay namat lasingiran adagos. Makamukha nga rudan ang mga remedyo iti gatas ni Junjun. Di kamat ngamin mang sapol iti panggadam. Di kagdanag. At danto panggadak intun bigat. Imay ni Uncle Ben. Agtrabaho akan o iti garden da. Ni, kat nagsayatan ngay. Wen. Agtrabaho ako intun bigat. Anya, umay ka manen mangibaga iti igatang mo iti gatas ti anak mo? Wan ko mamami. Awan ngamin igatang kon. Tanaibos ti kwart nami. Nagpuskol pa'y laang ti rupam nga agkid daw kanyak iti igatang mo iti gatas ti anak mo. Anak dak pa'y lang. Iso at tulungan dak kumamat. Napuskol at talaga at rupam. Takasta pa'y lati pa nagsasaom. Ala ka din, mami. Bayadak tumit lang. Pangalaam ko may ti pagbayad mo. Kat sadot mo't kagtrabaho di asawam. Basta, bayadak to, mami. Kakaasyak ti anak mo, Lolit. Kat kastoy ti maibagak. Agsubli ka dito'y balay akadwam ti anak mo. Ngam di mo isurot ni Marvin. Ha? Ngam no isurot mo ni Marvin. Uray saan kayon ngagsubli pa'y dito'y. Anya? Diyak kayat apakanon ti sadot a tao. Sapay nagadumat nga rod ti kanon na. Mami. Pudnumat. Nagado ti ikabil na iti plato na. Sa inton maibos na aghirit manan. Ako namlan mabisbisi na nakanayon. Akas na nadagsan ti trabaho na. Idinto tawan mo't nga rod ammo na nga ramidan. Mami. Agsubli ka dito'y balay akaduam di anak mo. Kat ituloy mo ti agadal. Siya kun ti makaamoy ti masapsapul ti anak mo. Basta ituloy mo ti agadal. Kumusta ti panakipurdiyam ijay garden ni Uncle Ben, Marvin? Nagrigat ti trabaho. Nagrigat ti agsibog. Nagdagsan ti danom nga asiwan. Ano sama? Tapno adda sweldom. Awan tumanen bagas na yun. Kan gatas ni Junjun. Nasakit nga rod ti sikat ko. Ano sam nga rod? Takayat ko man tiyag trabaho. Ngam awan mat agaw awir kin ni Junjun. Iso nga ano sam tiyag trabaho. Anya, umutang kay ti bagas ken sardinas. Wan ko matata. Sana bali, tabayadak to inton agsweldo ni Marvin. Manaw, ti utang nga makilo a bagas. Uray 5 kilo ko matata. Kan sardinas matan kan itlog. Na, tani na yun naman ang ititlaw. Nayon ang paiti mantika, tata. Ha? Sana bali, tabayadak tumat laang. Ala, pautangan ka. Laglagi pa ang tagbayan. Wan, tata. Nakaumay ka man dito balay, Lulit. Ni, ubampay ta anak mo. Nakaturog samot. Wan, awan maaramid ko iji kalapaw. Iso nga imayak. Kasta? Ay, adda ka di mamerienda dita. Pag merienda anak man. Adamot kit ditay nalingta kamote. Kan mang timpla iti Diyos. Ay, agyaman nak. Nabisi na anak anag na nga imay dito eh. Apay nga minyain may ka.
Ada ka di ibagam? Umayak la sumarong kar Ala, irwar mo na ati merienda. Ay, umay kalagayang makimerienda. Apay, awan ka ninyon. Ada saan kami mat amaaw-awanan iti makanikot. Nasaya at no kastaan. Ala, mabiit laang. Tamang isagana ak iti merienda. Uncle Ben, umay kuman alaan ti sweldo ni Marvin. Wan, ngam dyan nam nga aldaw ang nagtrabahuan na. Talula ang aldaw ti bayada. Apay ngay, Uncle. Kasano, maturong mo ti kalapaw no malpasan ti pangaldaw. Di mo tumulong ang iti trabaho. Kuha, Uncle. Nasa una kanyak, nasakit ka no ti ulo na. Inaldaw langit din na nasakit ti ulo na. Ay, nakakagpaiso ni Marvin. Ngam dyan kaya ti aramid na. Sadot. Sagat no madama ti trabaho. Unamblan masakit. Nakabumbuntog nga gungunay akas lama pilpilitan nga agtrabaho. Inana nga inana. Uncle. Itad ko ti sweldo na iti talungal daw lang. Ngam dyan kayatin nga awatin nga agtrabaho iti garden ko. Ang mga no nyapit ti maramit ko. Uncle. Mabit lang. Inakalaan ti kwarta. Talong nga aldaw lang tinabayadan nga aldaw mo, Marvin. Tapasigmat ka nung amin a half day ti panagtrabahom. Tamat maturog ka iti kalapaw. Nadagsan nga ron ti trabaho. Nasakit ti sikat ko. Nukastam lang. Talaga nga agbisin tayo. Sikan nati agtrabaho no kayat mo. Tasyak ti mga iwan kan ni Junjun. Di mo mat maiwanan. Kanayon nga addagasgas na no sikat ti mga iwan. Awan nga ron ti magustuak at trabaho. Awan ngamin pagbayagam at trabaho, Marvin. Nukat addamastre kam at trabaho. Pagamuan, taik katinda ka. Jack ngamin kayat ti addabos na. Ti kayat ko, siyak ti boss. Kasano nga roday tangay? Agistor talangan. Ingka bumulod ka ni mamim iti pagpuunan ta. Mano ko mati kwarta ka sa pulam. Jay mabali na pagpunan iti store, mami. Tag-store kami kumakin ni Marvin. Ay, diyak kayat ngay gasang-gasat ti kwarta kada kayo. Awan pa nagtalag ko kada kayo. Da kayo pa'y nga awan amuna, no di ti agin innarakuplatan. Saan tak ka di atulungan, mami? Kas itimbagak, no agsubli ka di ti balay akaduam ti anak mo, apuera ti kadandanam alalaki. Sige, siyak ti makaamoy ti amin ang masapsapul yung agina. Ngam no di mo kayat, awan bibiyang kon, makamu kayo nagdiskarte no kasano kayo adumuras iti biyagyo. Nga, mami. Ibaga mamakitagad ni Marvin, tapno da pagpuunan nyo nga gistor. Iti kasta, amuyo mo't asalimot-mutan. Tano saan nyo ang nagbanugan ti pagpupuunan nyo? Diyak lapat yan ang mapadurasyo. Ama nga numabangkrap pa'y adagosan. Ay, nagimot kayo matan, mami. Uray anya ti ibagbagam, saan ka nga ikan iti kwarta? Diyak kaya ti agsubli dito'y balay. Adyak kadwa ti agamak, mami. Pues, makamu kay ti biyag mo. Bantay mo ti bagim iti sadot akadandanam. Ngam diyak kayat nga umay kagkid daw iti bagas dito'y tapagsasawan kalaang. Mami. Saan na ka naimot? Amom day talolit. Ngam talaga adyak magustuhan tinakidan na am alalaki. Sadot! Jack amono anya ti aramid at Mr. Lonely. No surotek ti kayat dagiti dadakkel ko, agin na dayo kami kinilakay ko. Ay ayatak unay, kat Jack kayat nga agin na dayo kami. To'y pagayam mo, Lolit. Lolit pagayam ko, addaken ka ti amin apangedeng. Iti umno nga aramidem. Biag mo dayta, kat awan sabali nga agikideng iti aramidem, no di si kamat laeng. No pa'y kasta, kastoy mat ti makunak. Basta ti panunutem, ket ti pagimbagan dayta anak mo. Asaan ket atirik nam laeng. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Lolit. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos ken insurat para iti radyo ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540
ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.